Nijang Karbi Anglong arlo Vothatlangso Police Station kaparlo Dongkamukam Outpost angkang along kedamtang niphai 14 arni jirpo bang kethom Kopili alangroi along lang kachinglu dam pen amat inut arta ningkan 16 Borlongki Ingti abang kopai kelangno pen ajok lang kejang pen apran dam nangjuilo. Birta keripdun long ateng pulote, kedamtang niphai 14 arni jirpo bang kethom Kopili alangroi alang kachinglu dam ahut inut arta ningkan 16 Borlongki Ingti pu abang kopai kelangno pen ajok lang jangchoklo. Halabangso arni pen kalitang Borlongki Ingti aphan abang arpum ripiklo. Bonta ketheklongledet ajok patumi niphai 17 arni ansi kithitang abang arpum thekpon longsi raikom saikhi atum pen cheparidengponlo. Kalitang Borlongki Ingti arta lake ningkan 16 pusi pangthekponlo. Lapen Mugasong Rangke Terang High School alongsi ingdeng 8 charlipon. Lapen asarbura amen lake Lunse Ingti lapen arong abangke Ujan Dongka, Nijang Karbi Anglong pen pusi pangthekpon longlo. Kalitang Borlongki Ingti kithitang abang arpum aphan aron atang ateng pen sai kedengponji aphan lapen kenangsot ason an setame kelangji aphan non amat ke raikom saikhi atumsi cheparidengponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.